za Mungu. Sinzi aho uri nonaha, Sijui fasi uko sai. sinzi igihugu urimo cyaricyo, Sijui nje uko ndani. ariko ndagira ngo nkwibutse ngo Lakini napenda nikukumbusha imbaraga z'Imana nguvu za Mungu ntabwo zisaba visa, haziombe visa. nta nubwo zisaba pasiporo. Haziombe passport. Nonaha Leo imbaraga z'Imana nguvu za giza zigusanga mu bicuku bya nijoro, zikukutane usiku. zikubature mu migambi Satani agufiteho, Urudishe kwa ile fasi. amaso yawe abumbukire kureba Uwiteka. Macho yako ikuwe ya kuona Mungu tu. Uyu mugabo witwa Huyu bwana jina yake Yakobo, Yakobo byamucanze, nilimushindaka arimo atekereza cyane, na iko nawaza sana. yaravuze ati ndananiwe, Alisema mimi nashindwa. yiryamira mu ishamba, Najilalia mu. abona nta gusenga afite, Ana hakuna Yakobo. kuko nawe gusenga kwagushizemo. Sawa wewe ngize kuomba bilishakuisha. Afata ibuye, Anakamata liju. aravuga ngo wabuye we, Anasema wewe liju. ni wowe niseguye nk'Uwiteka. Wewe njoo niko naye hapa sasa. Uwiteka ndakwinginze ngo Mungu bina kuambia undindire hano hantu. unilinde hapa. Ryabuye Ile lijiwe ryamubereye ubwihisho, ilimukuya bugeze nijoro kufika usiku. marayika aramusura, Malaika anakuya pale. barakina, Anacheza. ashimisha ubuzima bwe. Anafurahisha maisha yake. Yakobo ari gukina na marayika, Kucheza na malaika. bwari bugeze mu isaha y'isa 9 z'ijoro. Kwa munafika mu maneve ya usiku. Marayika aramubwira uti, Malaika anamwambia hivi. Yakobo reka nisubirire mu ijuru. Yakobo acha nirudie mbinguni. Yakobo aratekereza, aravuga Anawaza nasema ntabwo ncika, hawezi niponyoka. kuko nagiriwe umugisha Juni kushakuwa na baraka. wo kubana nawe iri joro. Kuwa nawe sai. Marayika aramubwira ngo Malaika anamjibia, yewe Yakobo, ewe Yakobo, dore burakeye reka ngende. unakucha ngwa nende. Sinzi niba yarahagurutse Sijui kama alishimama agakirana na marayika, wanagombana. ariko icy'ingenzi Lakini kwa maana Biblia nuko itubwira ibyishimo bya Yakobo zinatuambia furaha ya Yakobo byaturutse mu isengesho yiseguye kibuye. ilitoka kwa maombi aliomba. Ahari shuka yawe Kwa sadra yako yahinduka imbaraga z'Imana, inaweza geukamo nguvu za Mungu. ikakuvanaho imbaraga zose Tosha yako nguvu zote washizweho n'abadayimoni. ziliwaka yako na daimoni. Imana yahindura ubuzima bwawe. Mungu anaweza geuza maisha yako. Wa marayika Ile malaika abona ko Yakobo yabaye seriye, anaona Yakobo ashakuwa serious. aravuga ati Yakobo, Anamwambia Yakobo, ni iki ushaka ko ngukorera? unapenda nifanye nini? Aramubwira ngo ku musozi ntuye Anamwambia fasi mimi naishi. bavuze ko ndi umujura, Walisema niko bavuga ko ndi umusambanyi, anasema niko wa kulalana na wengine. bavuga ko Wanasema nkora ibibi byose nafanya ya mubaya vyote. ndetse kimenyimenyi. Na wengine Yakobo bisobanuye uburiganya. asa Yakobo vina tafsiri. Marayika aramubwira, Malaika anamwambia nkukorera iki? nikufanyie nini? Aramubwira ati ndashaka kumpindurira izina. Yakobo anamjibia mimi napenda unigeuzie. Marayika arambura ikiganza, Malaika ananyorosha mkono. aramubwira ati yewe Yakobo, Anamwambia yewe Yakobo, uhereye iri joro kuanzia leo ndagukitwa Yakobo, hauko tena Yakobo. nguhinduye Isirayeli. Ninakugeuzia Israeli. Ugiye kuba Nataka kuwa umukuru w'imiryango 12 yo muri Isirayeli. kuwa wa familia 12 mu Israeli. Yewe Yakobo we, Yakobo nguhaye imbaraga, nakupatia nguvu. nuca mu mazi, Ukipita mai, nuca mu muriro, ukipita mu moto, ntacyo uzaba. utakuwa kitu. Abantu nibakuvuga Watu wake kusema ntabwo bazahindura umutima wawe. utageuza roho yako. Wigira ubwoba bwo kuva mu byurimo, Usikwe na boga kutoka ca bugufi mu cyumba cyawe, Shuke chini mshamba. ugira agahinda mu mutima, Ukwe na huzuni mu roho yako. uririra Imana, Lilia Mungu. kuko ibiri hanze hano Biko nje nta muwe bigufitiye bina huruma yako. kandi nta bubasha bigufiteho. Bina nguvu kuwe. Imana ikeneye kugucira inzira. Mungu anapenda kuatenda. Ibuke ko wiciriye inzira, Kumbuka kama ulishikatia njia. ongera wibuke ineza y'Imana. Kumbuka tena uzuri ya Mungu. Ibuka Imana ibintu yagukijije byinshi byari bigeragezo. Kumbuka pale fasi Mungu alikutawaliaka. Ibibazo byari bikwishe,
Silaha zilikuwa zishakuwa. Intambara zari zikubanye nyinshi. Vita zilikuwa za mingi kweli. Ariko Imana iritamburura. Lakini Mungu alikuwa iguhesha umugisha. akupatia baraka. Bandi baraburaye. Wengine walala njaa. Intambara nyinshi zaragusize. Vita za mingi zilikuwa. Amasasu menshi yaragusize. Sasa mingi shakuwa. Impanuka nyinshi zaragusize. Imana ikurambura ikiganza. Mungu alikunyosha wako mkono. Ubwo wari mu ishamba ry'inzitane. Alikuwa mushamba. Imana wabanye nayo. Mungu alikuwa na Wandikana nayo amasezerano. aliandika nayo. Urayibwira nzagukorera. Aliambia utaifuta. Ariko igihe ugezemo nicyo kwirara. Lakini fasi nafika ni Ngo ni viziyo. Asa ni vizio. Ariko Lakini Imana yibutsa amasezerano mwagiranye. Mungu anakumbuka saa hii. Ubwo utari kumwe na so. Sasa alikuwa hakuwa. Utari kumwe na mama. Hakuwa na mama. Barumuna bawe mwatatanye. Hakuwa na wadada. Imana Mungu ukayisezeranya. ukayambia. Yibutsa amasezerano. Ile maneno None irantumye. inanituma Ngo nze nkubwire ngo yibutse ibyo mwasezeranye. Ije kukwibutsa ngo higura umuhigo wayigiriye. Ureke ibyo byaha. Wache ile dhambi. Wongera ugaruke mu maso h'Uwiteka. Ndio macho ya Mungu. Ntabwo ndahuri. Hari uri indege. Uva mu gihugu cyawe. Ugazeyo urahuga wibagirwa ubwiza bw'Imana. Ahari akazi karaguheranye. Ariko ntabwo waburira Imana umwanya. Kuko yakoze ubwo iyo bwabaga. Igushakira umwanya. Ikohereza hanze. Iravuga ngo genda. Uzaba ubwihisho bwange. Kandi ibiganza byawe bizatunga benshi. Na mikono yako itachaka wengine wanaishi. Ugezeyo. Ufika kule. Urirara. Unabakiana. Umwanya wakubanye mukeya. Ngo ntugisenga. Haombe tena. Fata amasegonda 30. Kamata amasegonda. Samura ibiganza byawe. Pandisha mikono yako. Bwira Imana uti Imana. Ambia Mungu. Nibutsa aho wankuye. Nakumbuka fasi nitoshe. Nugire ikimigukarira. Ukikuwa na susuku. Ureka amarira tembe. Wache ulie. Uririra Uwiteka. Mungu. Imana. Mungu. Yigeze kongerereza Kiyeri imyaka 15. Alishaambia Ezekiel. Ramubwira ngo nkongereye imyaka 15. Alimuongezea miaka. Kubw'imirimo yawe. Kwa matendo yake. Hari ibyiza wakoze. Ariko bimaze gusibana. Kubera icyaha kimwe wakoze. Kandi Bibiliya iratubwira ngo imirimo ya nyuma. Matendo ya nyuma.